kam kerina Moria kekelengen kami. Uga beritandu senina Moria, tetap semangat di dalam Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda. Syalom man bandu kam Moria GBKP Simalingkar B, Moria Tanjung Gusta, Pekanbaru, bage pe Runggun Ketaren. La lupa isapa kami kam kerina si lit i bas Ujung Serdang, KSD Tuntungen, Namo Tating, Lau Gumba, bage pe Sei Rampah, ras la ketadingen man bandu kam kerina si lit i bas Jaranguda. Syalom Moria, semangat kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Tuhan Dibata si masu-masu kam kerina. Mari sipeteneng lebe ukurta, sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta. Ertoto kita. I bas lias ras kekelengenndu Tuhan bujur kal Bapa ikataken kami. Sampati kami nuriken kebenaren katandu, sampati kami ngangkai ras ndalankenca. I bas Kristus endam pengarapen kami ku lebe-lebendu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda erpalasken kitab 1 Samuel pasal 31, iogeken kami ayat 1 seh ku bas ayat 5, bagenda katana. Bangsa Pilisti erperang ngelawan bangsa Israel i Deleng Gilboa. Nterem bangsa Israel mate i je, janah si debanna subuk Raja Saul ras anak-anakna enggo lompat. Tapi itunduk kalak Pilisti jenari ibunuh kalak ndai telu kalak anak Saul, Jonatan, Abinadab, ras Milkisua. Pertempuren e seh kal sangatna i sekelewet Saul, jenari ia jine kena panah musuh janah mekelek kal lukana. Ikatakenna man anak perana si maba senjatana nina, "Sentapken pedangndu jenari bunuh aku, gelah ola pagi iguro-guroken bangsa Pilisti si la erdibata enda aku, jenari ibunuhna." Tapi la nggit anak perana ndai erbahan si e, mbiar ia. E maka ibuat Saul pedangna e, jenari ibulakkenna bana ku ujung pedang e. Idah anak perana ndai maka enggo mate, maka ibulakkenna ka bana ku ujung pedangna janah mate ia ras Saul. Cibarendam si jadi pengogen palasna Kata Dibata i bas kita ngikuti PA Moria. Janah si menjadi temanta i bas minggu enda emkapen, Rukur si Mehuli. Syalom man bandu kam kerina Moria, apai pe la erndobah. I ja pa nari pe kam ringan. La gia kam isapa kami, la isebut kami. Ayo Moria, tetap bangkit, tetap semangat memuji dan memuliakan nama Tuhan. Semangat kita ngorati Kata Dibata gelah iajari kita makeken perukurenta ras encibalken dirinta i bas kita nggeluh i bas doni enda. Kekelengen kami kam kerina, adi sinen secara umum manusia, manusia tidak luput dari rasa takut, mbiar, cemas, gelisah, nandangi sada-sada hal. Pasti pernah kita mbiar, pasti pernah aru ateta, pasti pernah kita enda cemas i bas ndalani kegeluhenta. Janah melala ka situasi kegeluhen si erbahanca kita sebagai manusia si lemah enda semakin lemah kita. Caranta rukur e enggo ikuasai rikutken situasi si lit. Umpamana kita enda cemas, mbiar, aru ateta, megogo ateta, la siakap payo nggeluh bas doni enda, misalna sedang menghadapi pinakit, perbeben geluh si la erkedungen, ekonomi sulit, anak-anak la bagi ukur, i bas jabu la lit kedamen, ngadi bas pendahin, ras si debanna, bahkan gara-gara kematian pun kita bisa hilang kendali i bas kegeluhenta. Tapi kai pe si terjadi, senina Moriaku kerina, kita sebagai anak-anak Dibata, ibabai kita rukur si payo. Caranta rukur e sangat menentukan sekali bagaimana kita mewujudkan sebagai orang beriman, kalak si erkiniteken i bas kegeluhenta. Adi sinen kerna temata i bas minggu enda, rukur si mehuli, berarti lit rukur si la mehuli. Mari erlajar kita erpalasken Kata Dibata enda. Mari sipepayo uga cara rukur Saul i bas perikopta enda. Adi sinen i bas perdalanen Saul sebagai raja i tengah-tengah kegeluhen kalak Israel, tentu ia pe selaku raja enda lit nge perbahanenna la payo i adep-adepen Tuhan. Kai penyebabna e? Kerina bersumber dari sebuah kekuasaan. Ketika ia erkuasa sebagai raja nandangi kalak Israel, kekuasaan enda erbahanca ia lupa diri. Kekuasaan enda enggo membelenggu kegeluhenna. Seolah-olah kekuasaan e adi banci ula min pindah i bas ia nari. E maka lit ia kata-kata bijak rusur si begi, enggo kundul lupa tedis. Artina kekuasaan e sangat mengikat erbahanca pengenen pe gelap, menggelapkan mata manusia. Seh maka i bas ngayak-ngayak ras mempertahankan sebuah kekuasaan, melala kalak erbahan si la payo i adep-adepen Tuhan, termasuk Saul. Enggo pe enda ipilih, itempatken Daud sebagai pengganti Saul i bas kerajaan Israel, Saul i jenda menunjukkan itikat yang tidak baik. Labo meriah ukurna Daud si nggantiken ia. Padahal Tuhan sudah pilih Daud si nggantiken Saul. Erkiteken kekuasaan si kin enda lit menjadi perayaken si mbelin i bas kegeluhen Saul, e makana Saul enggo menempatkan dirinya sebagai musuh Allah, musuh Dibata. Enda banci sioge erpalasken 1 Samuel 19 ayat 1. Jadi i jenda teridah bahwa kai pe si irancang ras ilakoken Saul, seolah-olah Saul enda enggo enda menggeser posisi Dibata. Saul lupa bahwa kekuasaan yang tertinggi adalah lit i bas Dibata. Kuasa e bas Dibata ngenca si meganjangna. Labo banci kuasa e kita siakap si erkuasa nandangi kerinana. Kuasa e erbahanca kita lupa diri di hadapan Tuhan. Seh maka adi sipakeken kuasanta lako ngelakoken kai pe, langa tentu kuasata e berhasil. Enda me si terjadi i bas kegeluhen Saul. Ia merekrut anak-anakna lako banci erperang ngelawan bangsa Pilisti. Iajarkenna man anakna e la banci lang harus berperang untuk melawan bangsa Pilisti. Gegeh e, power e lit akapna bas ia. Lupa ka ia i jenda bahwa segala sesuatu yang ada di bumi, termasuk i bas dahin pe, lit je kuasa Dibata si erkuasa. E maka kai si terjadi ketika Saul ras anak-anakna, termasuk enda ras kalak Israel si ikut nerang bangsa Pilisti? Si terjadi adalah kekalahan di pihak Saul. Bangsa Pilisti nerang bangsa Israel, seh maka anakna mate teluna. Bahkan kai si terjadi i bas Saul? Enggo pe melala tentera-tentera kalak Israel mate, anakna pe enggo mate, tapi perukurenna tetap la mehuli. Kai teridah perukuren si la mehuli ipakeken Saul? Ketika ia erpikir, "Ih, nggeluh ka kal gia aku adina aku kari iuru-uru kalak Pilisti, janari nge harga diriku. Madin aku mate sebagai seorang pahlawan nandangi bangsa Israel." E maka ia memilih untuk bunuh diri. Bage ka pe sekalak anak perana si nggelem pedangna ndai. Enggo idahna Saul mate, ia, "Aku pe madin ka gia mate sebagai seorang pahlawan di dalam medan peperangan." Enggo pe bahaya, enggo pe situasi e cukup gawat kal. Tapi keegoisenna tetap lit. Harga diri tetap lit. Mela dikataken kalah, ras si debanna tetap menguasai perukuren Saul ras anak perana ndai. Kekelengen kami, Moria. Ate kami ngangkatkenca uga perukuren si la mehuli e ipakeken Saul. Kai akibatna? Tentu siidah i bas perikopta enda. Jadi erpalasken kata enda, ibabai kita uga maka kita rukur mehuli. Enda nge si man suanenken i bas kegeluhenta. Kita pe nggeluh i bas doni enda, jangan gara-gara mempertahankan harga diri, kita lupa kemahakuasaan Allah ada di dalam diri kita. I bas kita ngalaken perbeben dan persoalan megati cara rukurta lanai payo i adep-adepen Dibata. Megati iperhadapken situasi si la bagi ukurta, kita lupa kepada kuasa Tuhan. Padahal arah perikopta enda, uga hebatna pe akap Saul ia berkuasa, di dalam kehebatannya itu ada lebih hebat, yaitu kuasa Tuhan. Kita pe bage, di dalam kehebatan masalahta si bertubi-tubi reh, pergumulan tidak kunjung selesai. Lit lalap si man ukuren enda, lit lalap si erbahanca aru ateta, lit lalap si erbahanca ukurta la mehuli. Tapi jangan berikan kesempatan kepada iblis menguasai kita. Tapi lawanlah e dengan cara rukur si mehuli. Ntah pe i bas paksa si genduari rusur sikataken positive thinking. Katawari positive thinking sipakeken ketika si la mehuli e terjadi i bas geluhta. Tunjukkan bahwa kai si ibelasken kita e ngasup kita makekenca. E maka adi lit pe si la bagi ukur, lit pe si erbahanca kita kecewa, ula sempat perukurenta enda rukur la mehuli. Tapi rukurlah alu mehuli, alu ngerembakken diri man Tuhan. E maka Yesus ngajari kita, "Marilah kam kerina si latih dingen beraten, Aku bahan ingan pengadi-ngadinndu, gelah Kubereken kelegaan man bandu." Itu janji Tuhan. La terjeng e ngenca. Yohanes 14 ayat 27. Ikatakenna tole i jenda, kalak si enggo tek man Dibata, tak perlu gentar dan takut bahkan gelisah. Sebab i bas menghadapi masalah e, damai sejahtera enggo leben ibereken Dibata ku bas kegeluhenta. E maka sioge ka tole Masmur 62, i bas kita rembak ras Dibata, erbahanca lit ketenengen. E maka ula sempat lupaken, ula sempat hilang relasita man Dibata. Terkoneksilah kita tetap ras Dibata, gelah sigejapken ketenangen e, sigejapken damai sejahtera e, sigejapken kemalemen ate e, si ibereken Dibata man kegeluhenta. Alu bage cara rukur ras teneng e banci sicidahken. Rembak ras Dibata, nggeluh ras Dibata, endam si perlu sicidahken kita i bas kegeluhenta. E maka, i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, arah studi kasus ogendu kari kerina. Janah kenca iogendu kerna studi kasus enda, lit telu si man diskusinkenta. Si pertama nina, kuga nge tanggapenta nandangi situasi nande i bas kasus enda? Tentuna nande i bas kasus enda siidah, ya, dari sisi baiknya ka sinen. I bas ia nuri-nuri ras manusia saja pe, enggo ia tenang. Apalagi ketika dia membuka dirinya, nuriken kerina perbebenna ku Tuhan. Lebih daripada apa yang dia dapatkan ketenangen ketika turikenna man pengurus Moria ndai, pasti datna i bas Tuhan nari. E maka kita pe bage. Ula man manusia kita nuri-nuri, tapi cari Tuhan. Katakan kepada Tuhan di dalam doa, ras pe ngendesken kerina geluhta. Nomor dua, adi kita jadi nande i bas kasus enda, kai nge si lakoken? Adi erpalasken teks enda, ia daramina teman curhat. Tapi kita, nenlah temanta curhat e. Ula ka kari teman curhat e encurnaken kita. Adi erpalasken kata enda, curhatlah kepada Tuhan. Je maka dat kita dame ras serpang pulah. Iajarina kita rukur si mehuli. Si peteluken, adi kita jadi pengurus Moria si idahi nande i bas kasus enda ndai, kai nge si lakoken kita? Pikiran positif. Adi kita jadi pengurus Moria si idahi nande i bas kasus enda ndai, kai nge si lakoken kita? Pikiran positif. Si ilakoken kita adalah si pertama lebe. Ula erkite-kiteken rusur ia nuri-nuri man banta, sijadiken ka e modalta guna nuriken man kalak si deban. Adi lit kalak nuri-nuri banta, berarti terteki nge akapna kita. E maka gelem kepercayan kalak man banta. Ula kita enda bagi ban motor pultak keliling, bocor. Tapi jadikenlah dirita enda adi reh kalak nuri-nuri. Simpan itu dalam hati kita, doakan juga dia dalam doa kita kepada Tuhan. E maka i bas kita berpikir positif ngenen kai si iturikenna man banta, jangan pernah kita memberikan penghakiman kepada dia. Ula mis kataken, "Endam akibat ia mbarenda bagenda, enda si kujah si kuje," lau perlu situriken bage. Ketika enda turah i bas pikiren positif ketika orang datang kepada kita, sada lebe, Tuhan pakai aku menenangkan pikiran orang lain. Tuhan pakai aku erbahan si mehuli, mpeteneng perukuren si mehuli man kalak si deban. E me si buat kita maknan. Enda me si banci silakoken, jadi ula siklaim, ula sihakimi. Ula bosan. Jadilah kita jadi pendengar yang setia kepada orang yang berbeban berat. E pe salah sada si mehuli si banci silakoken. E maka benahi dirita, bereken waktuta ketika ada orang lain curhat kepada kita, nuriken segala keluh kesahna. E maka jadiken e sebagai alatta untuk menambah doa kita kepada Tuhan, berdoa bagi orang lain. Jadi, untuk menumbuhkan pikiran-pikiran positif, ambil sisi baiknya untuk membangun karakter kita juga dan relasi kita kepada Tuhan. Selamat mengikuti PA Moria, senina Moria kukelengi kerina. Tuhan Yesus masu-masu kita. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kesempaten enda, pasu-pasu kata si jadi oraten kami. Pasu-pasu kerina Moriandu, Tuhan, gelah berakar kata Dibata e i bas kegeluhenna kerina. Enda me pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebendu. Amin.